Зӕрдӕмӕцӕугӕ бӕрӕгбон Дыгурон драмон театры актертӕ бацӕттӕ кодтой Лескены цӕрджытӕн. Фӕхай сын кодтой сӕ аивады тӕмӕнтӕй. Ахӕм егъау лӕвар йе мхъӕуккӕгтӕн радта Хидирты Батрадз. Артисттӕ сӕ дӕсныйад ӕвдыстой культурӕйы галуаны ног сценӕйыл. Мадзал ацыд хӕдахуыр къордты ӕмзӕрдион гастрольты фӕлгӕты. Лескен бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Цы хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг йӕхи амондджындӕрӕй банкъара, йӕ сабибонтӕ ӕрхъуыды кӕнын. Хистӕртӕй хъауджыдӕр сывӕллоны зӕрдӕ цингӕнаг у, стӕй сӕ уырны, аргъӕутты бӕстӕ ӕцӕгӕйдӕр кӕй ис, уый. Дыгуры драмон театр уыцы аргъау Лескены сывӕллӕттӕн балӕвар кодта. Сӕ ныййарджыты хъӕбысты бадгӕйӕ сӕ цинӕн кӕрон нал уыд, цӕстӕнгас сценӕйӕ нал хицӕн кодта. Ачи бон ӕрбацудан нӕ сувӕллӕнттӕ артисттитӕмӕ бакӕсунмӕ. Хъӕбӕр исцохт равдистонцӕ театр нӕ сувӕллӕнттӕн. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕг кӕнунцӕ. Ма махӕн дӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, нӕ сувӕллӕнттӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ ке уинунцӕ, е нӕ гъӕумӕ ахид нӕ фӕццӕуй ахуӕн театртӕ. Артисты курдиат фенынмӕ ӕрбацыдысты ӕгас хъӕуӕй. Залы къух бавӕрӕн нӕ уыд, бацӕуӕн та йӕм лӕвар уыд. Бынӕттон цӕрӕг Хидирты Батрадзӕй куы базыдта йӕ райгуырӕн хъӕумӕ дыгурон театр ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд спектакльмӕ билеттӕ иууылдӕр балхӕдта ӕмӕ сӕ йе мхъӕуккӕгтӕн байуӕрста. Лескени гъӕу алкӕддӕр адтӕй игъӕлдзӕг гъӕу, берӕ адӕн си цардӕй, фал Лескен ӕй нӕ республикӕн ӕ кӕрон, кӕронккаг гъӕутӕй еу. Ма иронхгонд куд некӕд уа, фал имӕ паддзахадӕ дӕр, нӕ республики хецауад дӕр кӕсун райдӕдтонцӕ, ма имӕ куд кӕсонцӕ, еуӕхӕн хабар нин фулдӕр уӕд. Дзӕуджыхъӕуы сабитӕ спектакль «Тузик» ӕмӕ «Сметанка» раджы бауарзтой. Лескены сывӕллӕттӕ йӕ федтой фыццаг хатт ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы арф фӕд ныууагъта. Уӕвгӕ бӕрӕгбон ууыл нӕ фӕци. Культурӕйы галуаны кӕрты сабитӕн сарӕзтой хъазӕн фӕз, байуӕрстой сын адджын бӕмбӕг, скодтой сын аквагрим, уагътой сапоны таппузтӕ, хъазыдысты аниматортимӕ дӕр. Хъӕбӕр ходӕг спектакль сувӕллӕнттӕй ма хъӕбӕр зӕрдиагӕй фӕккастӕнцӕ. Спектакли фӕсте искодтонцӕ адгин стъол, уоми адтӕй адгин ниуӕзтӕ дон, адгин бӕмпӕг. Аниматортӕ ӕрбахудтонцӕ кӕчтӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ гъазунцӕ. Бынӕттон культурӕйы галуан бындуронӕй цалцӕггонд куы рцыд, ууыл рацыд мӕй. Базылдысты йӕм хъӕуты культурӕйы райрӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ныр йӕ хуыз скалдта ӕмӕ дзы уазӕгуаты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц республикӕйы ӕндӕр театртӕм дӕр. Брытъиаты Феликс, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.